Nā, he rā nui, he rā kua roa e tāria ana. Koirā te whakatau a te heamana hou o te Rōpū Hākinakina Māori hou kua whakatūria nei, arā, e kīia nei ko te Huinga Tākaro o Aotearoa. Ka mahi tahi tēnei rōpū o tātou me Hākinakina Aotearoa, arā, me Sport New Zealand. Neke atu i te kotahi miriona tāra kua hoatu e te kāwanatanga ki te Huinga Tākaro mō ngā tau e rua e tū mai nei, arā, kia rewa Te kaupapa. Anei rā ngā whakamārama a Te Ōkiwa McLean. E tū tahi nei ki te waiata ngātahi. I te huatanga ake o te hinonga tākaro Māori hou. I'm excited. As my Dame Iritana said to us, she's our patron for Māori Golf, she said there's a brown tsunami sweeping this country, Hold on to your belts. Nō te rā nei waitohuhia ai te tūtohinga mana ōrite i waenga i a Sports NZ me te Huinga Tākaro o Aotearoa. That we can come together in a way that's complementary and beneficial to both sides. The foundation of Mana Ōrite for this partnership is the Treaty of Waitangi. And uh, we talk about equity, we need to talk more about that with, uh, with our partners. Me te aha he rangi tēnei kua roa e tāria ana. I can go back to 205, 206 working with the late Parekura Horomia on this and uh, the battles and the tribes and the tribulations. We battled away for years but it never really got anywhere, Okiwa. I te korenga o te ao auraki i whakanui i ngā kaitākaro Māori i hua mai ai ngā tohu tākaro o Aotearoa. He's my idol. He para tonu i taua ara te mahi a te ohu hou nei. Mō Aotearoa Māori Rugby League, oh, e, um, ara te paina kua taka mai pea he pūtea mai tēnei tari mā mātou. Ka, kua roa hoki, kāre ki te pūtea mai nā tari kāwanatana. It goes back and it's a tribute to people like Apirana Ngata that started Māori tennis and later the Māori hockey and Māori golf and so on, wanting Māori to stand on their own two feet. Hāunga te 1.2 miriona tāra i whakangaoa e te kāwanatanga ki te whakatū i te Huinga Tākaro o Aotearoa, ko te mana ōritetanga kē te iho matua o tēnei kaupapa. Kua tae ki te wā ki te timata pea he rautaki hou mō te ao Māori, mō ngā tākaro Māori. Ahakoa he kotahi miriona noa iho, pai ana, he timata. That they make sure they maintain that. It's just not about Māori golf, Māori tennis or something else, it's about us all together, you know. This is long overdue. You know, we have uh, been on breadcrumbs for too long. Koinei noa te tīmatatanga o te whakatoka i te anamata angitu mō ngā tākaro Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.